គណៈសូមថ្វាយបង្គំព្រះសង្ឃដែលគង់ដែលមានទាំងអស់គង់នៅទីនេះសូមគោរពបងប្អូនមីងមាដែលបានអញ្ជើញនៅក្នុងពិធីចូលឆ្នាំខ្មែរជាពិសេសព្រះអង្គដែលសម្ដែងធម្មទេសនាដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំបការណាដំបូងថាគ្មានសំណួរទេប៉ិនស្ដាប់ទៅព្រោះទៅព្រោះទៅតាំងពីម្សិលមិញមកដូច្នេះថ្ងៃនេះខ្ញុំបការណាមានសំណួរតែមួយទេប៉ុន្តែថាដោយការគិតមកគឺថាខ្លះតាំងពីកើតមកហ្នឹងវាមានសល់មកជាមួយទៅហើយរួមជាមួយនឹងអាស្រ័យនឹងការអប់រំហើយខ្លះក៏ប្រឹងបន្តព្យាយាមស្វែងរកសល់បន្តទៀតមានសល់10ខ្លះក៏ទៅបួសជាអីស្អីធ្វើទៅដំអីជាដើមដូច្នេះសល់គឺបានមកដោយលំបាកនិងដោយកម្រជាទីបំផុតហើយតាមការយល់ឃើញរបស់ខ្ញុំបការណាក្រុមអាជីវករទាំងអស់ទាំងប្រុសទាំងស្រីគឺខំស្វះស្វែងព្យាយាមទាំងថ្ងៃទាំងយប់ប្រើទាំងគំនិតប្រាជ្ញាសពសារពើដើម្បីស្វែងរកមាសប្រាក់ជាពិសេសគឺដុល្លារបាទទាំងគេទាំងខ្ញុំទាំងបការណារត់មកពីស្រុកមកហ្នឹងនឹកថាមកដល់នេះបើកើបឯដុល្លារប៉ុន្តែមកដល់ហ្នឹងអ្នកដែលនៅឯនោះគឺជូនឡើងកប៉ោហោះគេថាអូបែបគេថាមានបនហើយមកដល់នេះមានមែនប៉ុន្តែឡើងគ្រប់ប្រសាយតែព្រោះ10ម៉ោងហើយនៅនោះមិនដែលធ្វើការ10ម៉ោងទេនិយាយតាមត្រង់ត្មងទៅធ្វើការលួចជាតិបដាលហើយចូលធ្វើ2ម៉ោងចូលការចេញទៅកាទៀវបាត់ទៅលួចជាតិ2ម៉ោងបាត់ទៅ1ម៉ោងឯងកាទៀវមកមកវិញហ្នឹងមកដល់នេះគេថាឡើងហើយឡើងបន់ប៉ុន្តែការពិតមកដល់ឡើងសរសៃប្រូងដូច្នេះសរុបមកវិញខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថាទាំងអាជីវករទាំងយើងទាំងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាគឺស្វែងរកដុល្លាររកមាសរកប្រាក់ដូច្នេះជាបំណងរបស់យើងទាំងអស់គ្នាចំណែកឯអ្នកសិក្សារៀនសូត្រក៏ប្រឹងប្រែងព្យាយាមមិនតិចឆ្នាំទេ10 20ឆ្នាំដើម្បីស្វែងរកដុកទ័រឬម៉ាស្ទ័រប៉ុន្តែជាទីបំផុតគឺស្វែងរកលាភសក្ការៈដើម្បីផលប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនចុះចំណែកព្រះពុទ្ធវិញតាមការចំណេះដឹងបន្តិចបន្តួចរបស់ខ្ញុំបការណានឹងធ្លាប់ឮប្រសង្ឃធ្លាប់សំដែងព្រះធម៌ទេសនាតែងតែពោលថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានធ្វើដំណើរដល់ទីបំផុតគឺព្រះនិព្វានដោយសាមៈទាំង8គឺអធិង្គិកមៈដែលមានសម្មាសង្កប្បសម្មាកម្មន្តៈសម្មាវាយោសម្មាអាជីវោសម្មាទិដ្ឋិសម្មាវាចាសម្មាសតិនិងសម្មាសមាធិដែលប្រឹងប្រែងព្យាយាមគ្រប់អារម្មណ៍របស់យើងទាំងអស់គ្នាដើម្បីស្វែងរកព្រះនិព្វានដែលទីបំផុតដោយសារមគ្គទាំង8ផ្លូវទាំង8នេះគឺព្រះអង្គបានសម្រេចនៅព្រះនិព្វានហើយព្រះនិព្វាននេះបើតាមយើងទាំងអស់គ្នាធ្លាប់ដឹងបើប្រែមកថាវាសូន្យបើប្រឹងដើម្បីសូន្យតដែលប្រឹងទៅធ្វើអីយើងទាំងអស់គ្នាប្រឹងឃើញមាសឃើញប្រាក់ដើម្បីសក្តិសិទ្ធិផ្ទាល់ខ្លួនរបស់យើងដើម្បីគ្រួសារយើងដើម្បីជួនកាលក៏ស្វែងរកតម្រេះវិជ្ជាដើម្បីបំរើប្រទេសជាតិរបស់យើងដែលមានបំណងយើងមានបំណងមានគោលដៅមួយច្បាស់លាស់តែព្រះអង្គព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទីបំផុតសំបីតែជាតិជាចុងក្រោយរបស់ព្រះអង្គដែលយោនយកជាប្រវេសន្តរសំបីប្រពន្ធនិងកូនក៏សុខចិត្តបរិច្ចាគឲ្យតាជូជក់ដែរហើយដែលមតិមួយចំនួនគេថាព្រះអង្គដូចជាអាត្មានិយមជ្រុលពេកទេដឹង
có bàn tay xâm lúa rồi bác nhóm bà gàn ná mình bên chân ngài tế khoản ở trong bà chị thà bà cô đai bà ông xoay ra rô sâu nà ta tê ta đáy lắm phẳng tay thư ấy bà ông xâm lúa bà nhóm bà gàn ná xâm tố bà xâm nà miền ca khó chứ không xâm ả chìa sáy bì bông bà ôn miệt mất hay mình bà ông phong bạc mình ấy tế bà chìa chùm ngó lúc trăng tay xùa bàn tay môn nâng bó thamà xong cài bịa phân tích cứ nập biến mình men prai thật xôn tệ bởi dương prai thật xôn cứ xôn chạc kỳ lệ tại nập biến mình men xôn tệ tại dương tư vinh tế đại xôn cứ chỉ thô đời miên chìm rừng nập biến cứ miên bất bỏ cắt dương tư vinh tế đại xôn xôn là lớn nâng bạch ngọp xôn này chờ mơ tao về miên xây nó không dương này nếu biết đại bồ tát môn đăng chán lục bị chà na thá chẳng hạn ban đà bát đại na ni chẳng hạn ban đà bát ni còn tại chỉ thiết bất bồ tát tam sam cô đào bạch trái tu chi bồ câu cư atma đại chỉ niệm bồ đề phong nói chẳng hạn ban đà bát ni còn tại chỉ thiết mình men sắc mình men bồ câu mình men tu khluôn men sập hiệp sọt sồn à vậy đại sồn cư khluôn ai ni tề bị pru về ở men khluôn à vậy đại men cư men tại sực đại bỏ căn tại bản nọ bà căn thả nhom bà căn thả kê bà căn thả anh ta anh bất bà con nơi trầm nè đôi tua rột dôn mua chẳng dương số thả ta rột dôn nơi trầm nè nơi trầm con nơi trầm chỉ cốt nơi trầm nè này rột dôn tam bất chư chỉ kép xong cung nơi xạ xong phê đẹp bẩn nọ à vây vây nó không lộn nơi khám miên chìa khẹn nẹ tể khám miên chìa đông mà vây tưởng ọ oh. Cứ xót tay chiếc bẩm nay này mua lì kì tôi tay bẩn nọ đôi nó không riêng cay rồi bỏ dương nè khám miên chọp nè tể dương mơ đòi phân ấy dương thả sách rồi bà dương cho phân ấy có phân tay bà dương vô ả tệ sợ không mà tu vô mà chlọc dương nâng khơi miên mô lì kì tôi chỉ chết bà đà mà nô tôi đà đôi chỉ nâng không lùm hòa cả chẳng ớt miên cho phân ấy tệ thế này ớt miên thế chẳng bán chỉ nâng không rù bà bò rà mát nây bà thô miên rù mà giang hào thả bà rì chê tờ rù cứ chỉ ca khăn chay nâng cả là bà nì rù mùi mùi đại sắp ngay nẹo về chia xa có mình ai mình vô rôm chỉ mỗi bọn bán đòi xa kroi ca sẵn ra chỉ cứ khơi tha thông mà thiết chẳng ọ cứ miên trăm tay chỉ thiệt mùi mùi chỉ mô lì kìa tôi mùi mùi vì ọt nâng cho ọc nha tê cục giang cứ kran tay chỉ vibration chỉ rổ lô đầy nhăn khá nha ôi của kran tay bọn ọ nhưng biết đà xôn cứ xôn đầy lớn nha nập biên mến xôn tê nước biên cứ sầm đau từ đó dịch đấy sốc ngóc ngóc cha ấy cứ ngóc cha kỳ lạ đời xa dương kết than nước biên xôn cứ dương kết tháp đo nước biên cầu về đời sập tam bích bệ sa ma sam put đo nước biên tăng pi môn và ông bệ nước biên sai sập bệ bá sa ngày pin bồ đề mai khai bệ sa môn put đà sa cả ra sai sập ram bệ bá sa cứ chỉ ngày đại bệ ông bàn đo nước bệ nước biên ta nước biên cứ chỉ vậy nước biên cứ chỉ vị sang thế nước biên cứ chỉ ác sang cả ta nước biên cư chiên thì rốt đai rùm lốt băng nơi kỳ lệ cương sao mong rồi bỏ chất tại phần nông bên đây à vậy để dân thọc có thà nước biên cư cả lãnh xôn cả lãnh ọt miên ấy xua thà trò sân ba bỏ ông tự đà cả lãnh ọt miên ấy hay bỏ ông màu vinh mấy cao nước biên miên phì xa ô ba thì xê xa nước biên cư nước biên tiền nơi miên chỉ vứt đôi bè hòn lô bằng lờ làng thà ạc thế ní xa ra năng lô kì nhóm bán bò trơ nơi xâm phò nơi biên nước biên bạn nhá dạ mê sập hóa sẽ tặng ca rổ lọc luôn nâng miên bất bạc lục thay chăng nấp biên miên bất bạc khả nhóm bán bó trâu nâng sầm phò nếp bê nâng biên đòi bạn nhá rổ bọc nhóm chăng lúc miên bạc nà ca đòi bê nâng biên bờ ngọp hay ọt đòi thế đòi bê nâng biên trâu vô bạn nhá tự đòi chăng bạn nhá trâu nâu chìa mùi nâng chỉ vật bà sân bà sạp hơi khả miên sức tự đăng bê nâng biên cao thế hiểu đấy bạn nhá cứ chỉ thò mà chạy khóc để trâu mơ khơi bệnh nập biên để trâu bó trâu bệnh nập biên nhưng xâm rạp mà nụ xa lạp bạn sẽ khơi nập biên nhưng dân trâu xoay dụng bằng thêm ông bị bệnh thà nập biên mình chỉ vật thò mà đà nè đẹp đó bệnh nập biên mình chỉ vật thò mà đà tại mình sẽ cái đấy cổ hôn cổ hai cổ đau cổ hai cao túc lâu chất đôi mà nụ đại mình đó bệnh nập biên ta bắt nâng ai nhưng bà nhà hà miên phí physical problem bạn nhà phơi cái hay nâng mental problem or mental issue bạn nhà phơi chụp thế này để tự thưa nơi không cách bắt để bắt ở bao giờ miền bay cầm rạch
rằng mình men chưa mình nuốt đã tay men sát đã tay mình vô bị sọc tục bằng mình nuốt thế đâm bông chưa bị giòi tim mũi bằng sơn đánh thá út than là sam bát tiền cứ trâu tại prang prang như rốt sầm bát đôi nhôm dây bên chân kha phát bị sọc mũi từ sọc mũi mà đào bị cắn còn dương xoay như rốt còn lại như rốt trọc sầm bát cứ chỉ cà bịch nên cứ chưa ở vậy để bằng sơn đánh chìm hiên tim mũi trâu rốt trọc sầm bát tì pi a ra cả sam bát tiền thay ra sa trọc sầm bát oi lõ tì bay sầm mẹ chi vì ta chai với tam tuấn mình hư ha hân háo hơi tì bún rob an mà đuôi lõ chỉ mình đầm bay sầm ruồi chỉ vật nâng ở ruồi nấy cứ chỉ cô đau đầm bồn ban số thạc ban lôi hơi ban te hơi miên cua xa hơi ban nhà ha pleasure chất ngọc nữ sọc nữ dân tha kích bị pol pol mà đầu tiên đi dân tha ru hơi ru sân đấy men ru lâu tệ ru sân cần làm toàn sập tập đằng đằng mà nó hối sập à men đấy đôi chân này bà giáo tì môi mình men chia bà giáo đại mà nó có bấy đồng ọt nơi tì nâng tì còn tì xoay rô trọc sầm bạch còn tì xoay rô sân này hà còn tì khlai xoay rô rô sát cầu về chết đây mến đấy sát miên sân này hà đấy sát rương nhi chú môn bạch bình tục bà riêng về thế mến ọt chê ọt có tôm rối có chê rối có chê mô có chê nâng à chẳng ba mình nuốt khăn tha sốp phẹt bằng cô miền sài hà miền phẹt bằng cô sát cứ với miền đấy miền đấy họ xoay rô tao ở ban mà hộp à ha chụp bay tây tao dân sốc xoay sát cứ với chơi rô bọc cốt với chơi khnề đầm bay rô si cam khnề anh nâng sát cứ với chơi hay khai xịt đây slap kích pi cả lại môi tới cả lại môi sát có chơi đây humanity phép chi mình nuốt đại bà sao chiên sát cứ trâu miền chậm đất xây vì năng mùi tiết cứ thò mà sinh nhà vì vua đây là chán miền sinh nhà bấy ca mà sinh nhà cứ sở lãnh như chú mô lần ấy mà nó có miền mà nạ sinh nhà chết khai chú lắp cô chả đạ sinh nhà chết xoay rô chậm này à há đôi khả niệm đôi khả niệm tại mà nó lơ sát cứ thò mà sinh nhà cứ dôl hai phòl nhưng miền bà đây hơi miền bà quân hơi miền trọp hơi mân bà quạt bàn sĩ kỳ đây sắp tới even millionaire still have problem. But then at the day, main problem. Men, plug it. Kay chop ruy be room at sea chop, kay chop ruy be room pet, be room a. Type ruy room say. Turp car up room plug it, eh? Chirun some can chong crowd. And eh, chong crowd. Hey, don't know chị vẫn không sáng sáng about waiting. But yoy tp bong some day. Vì bố chí vật này, tôi bay sọc dàng này cả đó, tôi chết ở hơi, vì mình rùa là hồn thế. Trong trạng đăng ẩm phí, đồng náu bị chết mũi, tôi chết mũi. Nhưng, đồng náu chá lông bật tế, khóa visa ọt bàn này. À thầm mà màu này nè, ọt miên passport, ọt miên visa, mà đi chọt ở chỗ này. Mẹ nè, đồng náu tôi căn lô khẳng mốc, nhiệt nhóm khóa visa ọt bàn này. Visa bọn. Nâng à. Rồi bác khó chứ bác mình ai vô tư bán ấy sốc đai tùm nợ. Mình ấy màu cà mê căng mình heroin rồi còn mình xây xây ô còn là lợi à. Kê bác khó chứ chắc bác chôn tư cả lại nào. Tư lâu khăn múc mình rồi bác khó chứ bác vô tư bán này. Xây rồi bác khó chứ bác ác của xa là bác bác thua. Chất tục chứ rồi bác khó chứ bác. Chẳng rồi bác để sốc chứ bác cứ bón cổ. Sở trâu tế phở. Nít đâm ná nó không vọt đạ. Bắn tay bác ông trông tra sốc bất bạc quạt tế nếu khăn ông cá cá thấy chá chá hai chứ chứ hay sạp cá thấy chá chá hai chứ chứ hay sạp sốc bất rư ọt mình nốt ai vô đồng lấy này bệnh đập biên bán vì tôi sẽ chạy thôn tròn năng ở tận năng nếu bên này mình toàn chạy thôn tròn tận năng tế bạc quạt chứ mình toàn vô đồng lấy này bệnh đập biên tế bệnh đập biên vì còn thể ọ xì cái đấy tốt tâm mình ọ xây vì ọ mình ọ ấy thế cứ ọ chia tên tục, chia tên tục, chia tên tục mà rồi nè, tục nâng hai, ơn mến ơi thế. Vấn đề bây giờ nâu bình chất tới tiêu tử. Chẳng á. Cả nà dương mình toàn đào khơi bình đồng biên dương mình hạch dô đồng lại bình đồng biên bán ủ tiêu hò, mình nụ đại cát là mọ là hồn. Cót bà cót chịu bán sưu lô bình đại cót ai. Mên ớt. Năm đó sưu lô bông phót rô bó nế là mọ cứ y đại bạch. Ê kì y đại bạch. Ê y đại bạch. Ê đại bì.
rùa bom phát sầm rập nẹt nhiệt bà rầy cứ chịu bà rầy cất ắt bà rầy bán thế té bà này dây bị phết sọc rùa với viên mình xem nằng nẹt ắt nhiên thế men thế mà nô cát làm mót ai tôi rùa bà phết chìm mũi nằng mà nô ắt cát làm mót nằng nẹt rùa chiêm nằng à đợi dân sập ngay dân sập sập bãi dân chong sập đập dân chong lư lư hơi sập bãi lư hơi say chân thế sập bãi tiếng ót nấy đôi sập bãi cát làm mót chứ đôi sập bãi cát làm mót chẳng nhét nhôm phơi cá đôi nhôm tham bấy nhau mà thằng ấy đọc màu mà thằng ấy đọc màu cát cá thôn tròn cát cá nuôi hot mò chọc traffic tiết cát depress nông chật khi off sốc đấy off sốc đấy cát stress nông chật trong sa phật đá cất plan tàu đào lên đầm bay ở về release pe đào lên sắp tới sập bãi chật số ta sập bãi nằm ăn hoa pina tàu đào lên tức chu tàu đào lên pre phnom tàu xuân nẹt đàn ông nâng mấy cái sập bãi ớt nông năng dưới tốt thôn đấy mên ạ bọn này dưỡng này phát tì lùm nữ phát cần lấy đâm bay tự tự xin đấy sọc bì cần lấy nụ mên này thay dưỡng trom nữ ạ sập hiếp ưu áp đôi chân này ọt cả chân sọc sở bài khăn ông lục này còn để phát bắt đầu bì lùm bạc lăng mô lùm bạc tích tế bản nọ đôi khi nên là mọ ế tôi phải xuống tích tế bản năng ảnh tại bờ bếp chứa mùi nè ọt cả là mọ mình đòi kế tế ớ bản năng chắc chụp cháy nâng bản năng chân á nhận nhau lần luôn qua khát dân xong mà chia sẻ hay chụp ra anh Poli hay anh trừ trình tầm nào từ Massachusetts nâng nâng chân bản năng chân qua sông ạ nó mô tên đi Prabhu chia bà thua tê sân à tầng ớt mình bà mẹn quá mà quán chị nhận nhôm bô chia bà thua tầng hình mình bàn chịt mà quán đây ná nâng nâng chân châu từ kháng chèn đây nó hơi hơi bực nít mà trong bài anh trai chữ pi chữ này bực minh lư lục rồng xuân và cả vì đường chuối không ai dưỡng mà trong bài anh trai pram rồi đó là từ chuối mà nó sạch thóa hay nâng sao chia mà quan nắng châu co sang bệt sạch chuyện mà đi chạy đây là tí đi nâng chân sâu mẹ nó mô tình đi